Maybe picture aswk clear phaiya wngwi tongkhana, light ni kisa issue tongo. So, oro jaga tabuk yang thik tong. Light ni kisa issue ni bagwi, okay. So, sabo sabo tong sadi. Actually, YouTube rogo live phaiya balok sukha, so sabo sabo tabuk live o tong. Kaisa phano live o kwrwi kho. Tabuk se jora twi live o phaiya kho. Sunday mani fun day, sida kok. So, Sunday saboni bahai bahai khe katukha. So, abono twino just kisa kok salaina hwnwi norok bai phaimani. So, jotono no sari kaham, good evening. Mai chakha de dara, phai di Tiprasa, mai chaya kho. So, tini YouTube live phaimani reason abono Sunday means fun day. So, tini kaisa wngkha Sunday. So, o Sunday ni jorago kwbangma keboni samung rok aswk kwrwi busy, college boddo, school boddo, office boddo. So, maybe kisa freshness bwkha ba nogo achuklai kisa mane rest khlainani kaisa sujuk weekly one day, abo wngkha only for Sunday, hai ba? So, o Sunday saboni bagwi bahai katuk laikha, sabo tamo khe katuk laikha, abono twino kisa norok bai live YouTube o kok sana hinwi phaimani. Karon kwbangma friend rok tongo ani YouTube o subscriber. So, norok jara tabuk live nugwi tongnai, norok comment khlai mano. Bahai katuk kha norokni Sunday rok. Aro kuno jodi kok rok swngjak phai tong khe bo norok comment khlai mano. Norok bai kok sanani bagwi no YouTube live phaimani. Actually, YouTube live o no aswk phaijakya, Facebook rogo hinkhe live rok phaijago. Phiya khe ba YouTube o khe aswk live rok phaijakya. So, tini try khlai kha teisa YouTube o live phainani bagwi. Sunday kaisa fun day ong phano, kok wngkha abo hai Tripura o teisa corona ni je mari, o corona ni o mari eba khe ba corona ni je bemar, abo kintu teisa romjak kha, thik ase? Abo wngkha nini Tripura ni medical college eba khe ba Hapania, Hapania o haino hai teisa o corona ni je cases tongnai abo bari kha, tabuk sa jora twi miya ko emergency je department tongnai corona ni, Hapania ni emergency department no already 24 hours ni bagwi abono block, off khlai rijak kha, tarpore nini Hapania hospital ni doctor, nurse jara atwi tongnai borok no bo already quarantine no rohorjak kha. So Tripura o teisa corona ni bemar jeta tongmani abo teisa bangkha hinwi je chini thani koktwma, abo wngkha Hapania hospital o suddenly o corona ni je tongmani abo bari rwkha. So norok jora tabuk live nugwi tongnai, norok, ang simi kok sakhe interest nangya. So norok bo kok sadi, norokni jodi kunu swngmung rok tongkhe norok comment khlai mano. Na, ebo khe norok ki ang bai kok rok tei sana selejak, abo to norokni bepar. Jodi selejak khe bo sadi je selejago nwng bai kok sanani abo bo sai mano. So YouTube jara tabuk live nugwi tongnai aswk norok bai kudukma jorani agolo haino hai teisa YouTube o live phai sopaikha norok bai kok sanani bagwi. So jotono no haino hai teisa sari kaham khaklai norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi. Because Tripura o teisa corona ni bemar abo bangwi tongkha. Tamoni hinkhe IGM ya, jeta ang samani, Porshuram Noatia. Hi, hello Porshuram, bahai tong sadi. Mai to tabuk sa jora tei chanani jora wngya kho, because tabuk se 9ta baji drop, so mai rok to tabuk bo chaya kho. Mai chanai twrwk twrwk khe mai chapai okoi, samung tong kisa misa. But Sunday, Sunday go aswk pressure kwrwi, Sunday always fun day. But ani bagwi to kunu fun kwrwi Sunday o phano, Sunday phano ani bai kunu fun khlainani sujuk kwrwi, kwbangma samung tongo, kwbangma samungni bisingtwi phano o Sunday chini ani bagwi fun day wngwi maya wngwi thango, hai da. O Sunday o no kwbangma borok rokni jeta tongo, borok hoitoba yang rogo guri mano because office khula tongo, naki nini kunu school khula tongo, college khula tongo, hai da ba. So Sunday weekly ekta din no, je din no chwng kisa rest khlai mano. Aboni bagwi chwng Sunday o kisa no nokhorwi mano. So Sunday saboni bahai khe katok laikha, abo sadi hinwi aro jora tabuk live nugwi tongnai. Khe ba Abo kok sana bagwino tini norok bai kisa YouTube o live phaimani. Jotono kaham kwrwng kheno tongdi. Hor kaham, hor kaham.